Aini channel ni ching yo nrao video star rao nuhsao ya baluh tongnang khna, nougkha talha tui ka thanng ha, ang video star rao staomai ya. Tma ni baoh panda wo staomai ya, tma ni baoh panda wo video star rao phaimai ya ong tong, taoh ang nrao no sakhnari nai. Khe somoi pho no sisa choungmo dei khe mai ya, khe abo ni baoh panda wo videos rao ang daily staophlaimai ya. Khe arpho taoh wo khe ang sisa hold khe ma toingmo khe videos no ang sisa taoh wo aini channel wo upload khe ya khe ye toingmo khe, tma ni baoh panda wo hing khe taoh ang nrao no mail khosai phnuh nai, bo taoh wo nrao nai nuh khna, aini thing yo bo mail tong ou, bo khosa ha, khe taoh ang bo nrao no khosai pah ha sakhnari nai. Nai di bo, monetization baoh panda wo taoh wo ang aini channel apply khe ye toing ou. Hing khe bo apply khemo waiha monetization approve ongpaimo ni yakgu wo ong khe ang nrao no chih ha, aini channels ni ching yo salboi yo nrao no videos keha ri ni choung nai, ba salboi yo riphimai ya pho salnoi yo keha, saltham wo keha, abo dei khe ang nrao no videos riphlai ni choungphi nai. Khe abo ni baoh panda wo nrao naising ye tong di, khe tre support khe phlai ye tong di aini channels no. Nrao support tong khe se ang bo tre videos takta nrao bai share khe nai kha srang ou. Khe nrao ni support mai ya ha sing khe, joto YouTuber rao se jesa samung tang pho mungha mthaima nuh ya ha sing khe joto sleh ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao pho at least subscribe maha le khe ye, subscribe khemo le chung mungha rangkho poicha pho ri ni nang ya, free yo chung subscribe bai khe nangkhruhlai mai ou. Hing khe subscribe bang khe se, subscriber bang khe se tre samung tangnai rao pho kha ka ye tre samung tang thao. Khe nrao boro nai nuh khna srai srai nai di, boro aini channel, boro mail, Hi Phrung Kaham, your channel Phrung Kaham has passed the 1000 subscribers and 4000 public watch hours in the last 12 months requirement of the YouTube Partner Program. Hing khe boro nrao joto si ou, boro chung chini monetization, chini channel no monetization apply khe nai ha sing khe, chung chini channel so at least 1000 subscribers nang ou, akhe tre 4000 public watch hours, valid watch hours nang ou last 12 months ni bsing yo. Khe taoh wo abo criteria aini complete ongpai ha, khe bo complete paimo ni yakgu wo bo mail pho no phai ha YouTube team ni ching yo. Khe mail phaipaimo ni yakgu wo ang aini channel monetization no taoh wo review wo hoih toing ou. Khe taoh wo aini channel waiha review brao check khe ye accept khe paimo ni yakgu wo monetization on khe mai khe, nrao no ang uchih ha videos ta reply phi ye tongnai, tre je skang wo nrao aini channel yo video takta nuh ye tongmo dei no, buskang pho tre nrao videos kaham kaham nuhsaophi mai nai. Hing khe bo no ang nrao no sisa information rimchumo ni baoh panda wo khe bo video sisa snam se. Khe tma mi hing khe videos pho no 1 month tui ka tha. Nrao aini last video check khe khe si nai, nrao aini YouTube channel so hah ye check khe di, Phrung Kaham YouTube channel so ang last wo videos tongmo bsa date wo akhe talbsuh lai thanng ha. Hing khe nrao srai srai khe simai nang khna, ang tma ni baoh panda wo aini channel so dei yo video takta ang upload khe mai ya tong, ba nrao bai share khe mai ya tong. Khe bo sisa taoh wo channel review wo hoih toimo ni baoh panda wo ang videos tao ya khe ye khe toim se. Arpho bo video so khe nrao no sisa information si yag naima ni baoh panda wo khe bo video sisa ang snam se. Khe asa khe ou nrao aini channels no juha ni support khe phlai ye tongnai hing ye, ba Phrung Kaham YouTube channels bai nrao krungphlai ye tongnai hing ye. Khe chung uchih buskang wo malai phi na, tini le chung boro no kathaoh gra na. Channel monetization ongpaimo ni yakgu wo chung uchih malai phi na tre videos ta wo.